ysgol a mwynhewch eich diwrnod. Cofiwch gofrestru eich sglodion digidol ar y ffordd i mewn. Cofiwch gadw i'r chwith ar hyd y coridorau. Cofiwch droi deial eich cyrnclust i donfedd yr ysgol bore da ddisgyblion ac Amserlen, ymwelwyr a gwerth 1, mwynhewch eich 9 y diwrnod. bore, i 10 y bore. Cofiwch gofrestru Hinsawdd, eich sglodion ystafell digidol 2 B. ar y ffordd i mewn. Cofiwch gadw i'r chwith ar hyd y coridorau. Bore da ddisgyblion ac ymwelwyr. Cofiwch droi deial eich cyrnclust i donfedd yr ysgol a mwynhewch eich diwrnod. Cadwch i ochr chwith y coridor os gwelwch yn dda. Pwyll a Prydderch. Mae'r system yn eich lleoli yn ystafell 2B. Bydd y wers yn cychwyn mewn 10 eiliad. Croeso i wers hinsawdd flwyddyn 8. Y dyddiad yw Gorffennaf y trydydd. Heddiw, dychwelwn at drychineb tanau. Be ti'n neud, Specs? Byddwn ni'n hoeli ffreutur. Sori, dwi'n, sori. Pwyll a Prydderch. Mae'r system yn adrodd eich bod chi wedi stopio gwrando yn y wers. Be sy'n bod? Sori, Miss Prothero, ond mae rhywbeth yn bod ar fy nghorn glust. Ewch chi weld y nyrs, stafell un C. Cewch chi gopïo lan ar y wers fel gwaith cartre. Fydd e gyd ar y bwrdd du digidol. Reit, be yw dy enw di? Braf i gwrdd â ti, Pwyll ap Rhydderch. Nyrs Efnisien ydw i. Fi sy'n gyfrifol am les disgyblion yr ysgol. Sut wyt ti'n teimlo heddiw? Tynna dy sbectol, Amelia Pwyll. Dwi eisiau gwybod sut wyt ti'n teimlo go iawn. Mae hyn yn gyfrinachol, cofia. Felly, sut wyt ti'n teimlo? Dwi'n meddwl bod fi'n teimlo'n iawn, diolch. Ond mae rhywbeth yn bod gyda hwn, ac dyw fy nghorn clust ddim yn gweithio chwaith. Wela i. Anghofio am y pethe 'ma, Ameiliad. Gall rheini gael eu cyfnewid. Beth amdano ti? Dwi'n torri'n araf bach. Na i roi prescription i ti am gorn clust newydd. O, gei di rain am ddim ar y system iechyd, ond fydd e ddim yr un mwyaf modern. Mae angen sglodyn newydd arno ti hefyd. Dyma bresgripsiwn ar gyfer y ddau beth. Bydd rhaid ti fynd i'r feddygfa ar gyfer y mewnblaniad ac i gasglu'r corn newydd. Ydy e'n boenus? Ddim o gwbl. Edrych ar ôl dy hun, Pwyll, a deri nôl unrhyw bryd os fydde di angen siarad. Iawn? Oi, be chi'n neud? Sian yw enw fi. Pwy wyt ti? Mae mam yn dweud bod pobl y ddinas fel defaid. Ond dwyt ti ddim yn edrych fel dafad. Defaid? Ie. Yeah. So, oes gen ti fwyd i ni? Aros. Chwarae 'da ni. Be dy enw di? Pwyll. Pwyll. Hyfryd. Pwyll. Tyd gyda ni, Pwyll? O. Ydy e'n iawn i bwyta? Yndi, siŵr, cymryd y bag. Rhedwch! Ffwc mowr! Hyn yma! Dwy na chael dy ddal heb sglodyn. Oha, ti'n mynd! Tyd nôl i gweld ni unrhyw bryd, Pwyll.